fit help me 500, make I take transport? Omo, wetin you agree? Dem call me as I apply for work, so I no see na transport. Omo, guy, I no get money, abeg, I no get. Guy, abeg na. I don use my money na, no disturb me, ah. Abeg na, abeg, you get. Omo, guy, I no get money. Hey, abeg na. I say I no get na, wetin? I no get money. Come, make nobody disturb me for here. Me give you my money. Me give you my money. Hello, dear. Please, I need that 50K for that stuff I told you about. Yeah, should I send my account number now? I mean, now, it's urgent. Alright, thank you. Babe, everything for here, you be mumu. Even that mumu, that mumu, that one wey no get sense. Mumu man. If na that guy dey beg, that guy dey provoke me, abeg. That guy dey provoke. That my mumu friend now. Eh, baby, because of you, I go send you 50K. Ma send am, ma No be juju be that. See mumu. My mama, Mr. Prince. See, but na God go dey bless you for me. You don try a lot. Thank you, thank you, thank you, thank you. I no even expect am. You know say na 500 I ask you, you come make am, you come double am. You don multiply am to 50K. God go bless you. Thank you, thank you. Too much. And they never leave. Mumu man. They have left you. Na a mumu man. No, na me fuck up.